Hei whakaraupapa mai i ōna whakaaro e hāngai ana ki ngā take tōrangapū o te wā, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Hēkia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe. E hoa, te mana whakahaere i ngā whare herehere e tukua atu nei ki ngā umanga tūmataiti. Tērā ētahi o te ao Māori te āwangawanga ki tērā. He aha āu kōrero ki a rātou? Ā, tuatahi, ahakoa ko tēhea o ngā whare herehere e, kei a wai te mana whakahaere o, o ngā whare herehere, kei roto katoa rātou i te, i te kāwanatanga, tuatahi. Tuarua, kei te mōhio tātou ko ētahi o ā tātou whanaunga ka taka ki te hē, ka mau ki roto i ēnei whare herehere. Tērā pea ko ētahi, ā, Ka pai te haere, kia tika te haere, kia eke anō ki roto, ki runga i te huarahi pai, mehemea ka taea ētahi o ngā mana whakahaere ā, te whakatō he, he wairua Māori, he kaupapa Māori i roto. Kāre rawa atu au e whakaae ana ā, ki ngā kōrero mō te, ko te mahi moni te tino kaupapa ā, o konei. Nā reira, ko tāku, mehemea Ka puta atu ētahi o ngā whanaunga ka, ka pai haere i, ā, i roto i ēnei, ā, whare herehere, he pai tēnā. Mm. Kia ora rā. Nā, ōu whakaaro e pā ana ki te kauhau a Phil Goff i te rā nei? He kōrero, he mahi nukurau, he mahi tuapeka, he mahi whakawehewehe ērā mahi katoa. Ā, kei te rapa a ia tētahi huarahi hei whakakotahi ētahi tāngata, ā, ki muri i a ia koirā anake te mahi. Nā reira, he, he pouri rawa ahau te whakarongo ki ērā momo kōrero. Me te aha Hekia, hei tā tō hoa whare paremata Tau Hēnare, kua puta kē he kōrero i a ia, hei tāna he ārero rua a Phil Goff me āna kōrero e pā ana ki te takutai moana. Kei te whakaae koe ki tā Tau Hēnare? Āe, e whakaae ana ahau ki te tungāne. Um, nā te mea, uh, nā rātou, nā tō rātou, nā, nā tō Phil tōna kāwanatanga tēnei mahi, nā reira kei a mātou me te Pāti Māori te whakatikatika. Mm. Me huri ake ki te kaupapa āhuarangi, te āhua nei, kāre tonu te marea i te tino mārama ki te hohonutanga o te kaupapa nei, e whakaae ana koe? Oh, āe, e whakaae ana ahau, ahakoa ka noho au ki runga i te komiti mō, mō te 12 marama nei, kei te mōhio tonu au he mahi, he kaupapa uaua tēnei. Engari, kia mōhio mai tātou, ā, hei te, ā, rā tuatahi o te tau hou, ā, kia āhua māmā te utu mō te hiko me te pēnihini, ā, Ko te, ko te mea tuarua ka taea ngā iwi te whakatō rākau, te whakapakari te ōhanga Māori. Nā reira, he, he ture, um, he ture uaua tēnei, engari i pai ake i tērā o, o te kāwanatanga o Reipa. Nā reira, he mihi tonu au ki te Pāti Māori te tautoko tēnei, te whawhai mō ngā kaupapa, ā, e pā ana ki a tātou te, ngā iwi Māori. Te āhua nei, kei te tino whakapono tonu koe Hekea, he hua kei roto I te kaupapa āhuarangi nei mō Ngāi Tātou te iwi Māori, nē? Āe, he hua kei roto, nō te mea, um, e rua ngā, ngā huarahi. Ko, ki tā te kāwanatanga, ka taea te kāwanatanga te tautoko ngā whānau i roto i te pōhara, i roto i te rawakore, ka taea hoki ngā iwi te tautoko hoki. Hekea Parata, e mihi ana ki a koe mōu i whakawātea mai i a koe. Kia ora rā. Kia ora, tēnā koe.